Sou, da maache mer mol do weider, wou mer d'lescht Kéier opgehalen hunn. An zwar si mer hei erangaangen an dofir ass den Dokter. But soon, soon, this way, revelation is at hand. Die Revolution. Voilà. Ähm, ja, herzlich willkommen zurück bei enger neuer Aufnahmesession von mir. Obhol-Session. Äh, ja, wir machen so weiter, wo wir gleich opgehalten haben. Eis zu erschrecken. Lo ware mer dobaussen, lo si mer erëm dobannen. Ech verstinn et nach ëmmer net. Was ass dofir? Könnt ihr mich beschloen oder? Wow. Was sind noch fort? Ech froe mech, wéi ech ëmmer déi Dieren opmaachen, wou iergendeppes ass, gell? Ah, den heiten ass lo fort. Ja, den ass fort, okay. Mir nach 6 Batterien, wat relativ gut ass. Mee do ass keen. Fuck, lo fänkt dat schon un. Okay. Okay, hei kéint ee sech nach fir Noutfall verstoppen. Oh, ech hunn sou Panik, gell, dat ass schlëmm. Seit dem leschte Kéier, wou ech mech sou erschreckt hunn, hallo. Den ass do hinnergaangen, do gi mer mol net hinner. Wow. Oh ja, do gëtt hei nach méi donkel. Da ass eng Tafel. Ah, op der Tafel läit eng Batterie. Ja, do hunn ech, hu mär an der Schoul och mol eis Batterië leien. Ups. Komm, wiessel. Zum Glück kënnt kee, wou mer grad Déngens wiessele, gell? Soss géif ech mam Box maachen, fir keen zweeten. Da kéinte mer eis och nach verstoppen. Ah, hei ass ein Dokument. Kurze Einführung in die äh, für Beratung. Ne? Ist eine dämonische Kreatur deutschen Ursprung, welche die Schlafen heimsuchen. Okay, schlafende Männer trinken. Okay. Dat héiert sech ëmmer ganz gutt un. Ech mengen, dat ass net virgesinn, datt mer do erop ginn. An da muss mer déi aner Säit hinner goen, wou den anere war. Nee, ech wëll dat awer net. Ech wëll awer net dohinner. Okay. Raus aus meiner Haut, alle. Okay. Okay. Zwee Weeër. A vun do komme mer grad eran. Hei geet et erof. Ah, wéi ass déi Dier op? Och nö. Ech wëll net, dat déi Dier op ass. An hei? Ah, hei komme mer net hin. Okay, dat heescht, mir kënnen erofgoen. Wo do hannen war nach ein anderer Weg. Gehen wir den mal gucken. Ich meine, wenn, wenn du noch hoch geht, dann hast du. Okay, den hat's fort. Fuck it. Okay, das ist nicht. Do ass zou, hoffen mer mol. Okay, meng Kamera mécht an dem laang mat. Dann musse mer wohl oder iwwel an de Keller. Ah, ich hasse an de Keller zu goen, gell? Man kann man äh, Katrin eng Kéier wiesselen. Ah, die Musik schon. Prozent Republik. Ja, ja, ja. Gesetz zu Offenlegung von Ich meine, wenn ich los no gehen, dann schlägt er mich, oder? Hallo? Ja. Ah, direkt umgebracht. Okay, wird mich direkt umgebracht. Direkt umgebracht. Okay, dann gehen wir dem mal ein bisschen no. Da wësse mer dat och mol fir d'nächst Kéier. War mal, war mal, war. Ah, muss noch von halb anfangen. Okay. Ah, da darf man direkt bis dünner, ha? Okay, die haben wir schon. Dann können wir mal rausgehen, ne? Nein, nein, wie geht es ja nicht. Da ist auch kein Tier dran. Da ist auch kein Tier dran. Okay. Lift geht auch nicht. Wo muss man hin? Okay, du willst wirklich nicht mehr hin. Da warten wir. Dann ist so. Okay. Okay, schon mal keine Ahnung, wo wir hin müssen. Iwwer die Kadavern. So. Oh, ist eine Batterie. Oh, oi, oi, oi. Batterie sind immer gut, okay. Wo kommen wir nicht lang? Ech hunn eng keng Ahnung wou nach. Los sofort los hei op, oder? Nee. Okay. Ah, hei ass och nach op. Ne, vun hei. Hei waren wir doch schon. Hei ist war noch die Batterie. Okay. Schon mal keine Ruine. Hei uewe komme mer och net laanscht. Hei war nach den Dokumenter, mee do komme mer och net laanscht. Hm? Komisch. Nee. So kein Bier. Da kommen auch nirgends hin. Okay. Ah, hier ist ein Tier. Yes, so, okay. Äh, da wees ich awer wierklech grad net wouhinner. An ech hu Schiss dobäi. Dat ass eng gutt Kombi. Dat ass wierklech eng gutt Kombi, déi zwee zesummen. Hei ware mer schon. Da si mer den aneren Eck, ja. Hei ass och näischt op. Ja, hei waren Toiletten. Ja, so. Da ist auch so. Den Lift, die geht auch nicht. Oder den dran. Hier ist so. Da geht ein anderer Weg. Ich schon nicht gesehen hun. Dann rufen auch nicht. Das ist auch alles zu. Steht nach da. Na, weit, weit gesehen ich immer nicht. Ne, steht noch mal da. Hä? Ich hab grad bescheuert oder was? Okay. No komm mal. Was geht nicht? Nur irgendwie geht nicht. Da muss ich vielleicht rüberspringen, mit. Oder wäre zu weit, oder? Autsch. Das ist Pfeil. Das ist weit, der Tote. Hä? Ich werde natürlich oh. Okay, ich, ich kann schweben. Ist auch mal gut. Oh, das ist weg dann, okay. Do gëtt näischt. Ech dran probéiert, dat gëtt näischt. Du ass zou. Dann geet och néierens hin. Also ech si lo iwwerfrot. Ja, ist zou. Do waren waren wir schon. Dann die ganz Batterie hei verwenden fir hei de richtige Wee ze fannen. Verstinn d'Welt grad net méi. Do ass zou. Ah, ass och zou. Nein, komm mal doch. Du hast die komische Typ den Böllem Leute. Nein, aber kommen auch nicht ja? Nee. Okay, ist doch eindeutig überfordert. Hä? Wo sinn ech grad eppes? Ja, ich kann mich drauf verstoppen, damit man viel. Hei erop geet et jo och net. Nee, dat ass net wéi virgesinn, jo. Mir war geduet. Ech si mega iwwerfrot, gell? Wann ich nur den Doder die bringt mich um. Ey, ass echt ein Rätsel, den ich net grad net mierken, ob dat e Rätsel ass oder net. Ech sinn eindeutig iwwerfrot. Da hören wir auf. Ah, das ist gleich. Okay, wirklich eindeutig überfordert. Ich weiß nicht, was man machen soll. Kann ich nicht hin? Da kann ich auch nirgends hin. Mehr war schon auch mehr sein Kéier. Ich komme auch nirgends hin. Ich kann schlecht drüber springen, ja. Wann bei der aner Dinge schon net geht. Hm. Ech sinn mega iwwerfrot grad. Was kann man auch mehr sehen? Hey, bannen. Och näischt ze sinn. Mein, meng eenzeg Idee ass den Dingens do ënnen e bëssen ze triggeren. Mee äh, wann, wann ech den triggern, dann sinn ech jo direkt dout. Da sinn ech jo direkt dout. Ja, ich bin direkt tot. Ich hab keinen Plan im Moment, ha? Also ginn sie mit Notiz mehr do irgendwo. Äh, der Riddler, auch als Altmara oder Schatt bekannt, ist eine dämonische Kreatur deutscher Ursprungs, welche die Schlafenden heimsucht. Sie kriecht durch, ne, auf die Brust der Schlafenden und presst die Luft aus ihnen heraus. Die Schläfer werden erschrocken, paralysiert und und nach Luft ringend auf. Die Namen Mara lassen mehrere Nachbarn sexuelle Übergriffe des Dämonen selten, selten aber soll er Milch aus den Brüsten der schlafenden Brauen und Blut aus den Brustwarzen der schlafenden Männer. Okay. Den Teil war gerade nicht weiter. Ähm, Notizen. Das Geräusch dieser Maschinen ist wie das Geräusch in meinem Kopf, wenn der Riddler erscheint. Ich bin. Äh, ich hab keine Ahnung. Ich keine Ahnung, wie das ist. So. Kann ich auch nicht machen. Hier ist auch nicht. Ja, mal die scheiß Musik op. Ich weiß sogar nicht, was ich machen soll. Also. Nee, ech hu wierklech kee Plang. Aber bevir ech hei elo nach 10 Minuten duerch d'Géigend lafen, giff ech soen, mir maachen eng. E klenge Schnatt. A mir gesinn eis erëm. A mir ginn eis erëm, wann ech weess, wéi mer weidergoen. Weiderginn. Ech ginn nach do bis bei d'Lut. Ah, ass hien erëm do. Ah ja, ech si jo gestuerwen. Hm. Wéi gesot, mir maachen dann de Moment weider, wann ech weess, wéi mer weiderginn. Allez, bis gläich.